Уӕ зӕр хорз, хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студи Гукаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Ахсджиаг у, цӕмӕй нӕ кӕстӕр гыццылӕй фӕстӕмӕ зоной, хъӕлӕс кӕнын хъӕуы, уый. Уӕрӕсейы райдыдтой бӕстӕйы президенты ӕвзӕрстытӕ. Ӕвзарӕн хайӕдтӕ байгом сты абон райсом аст сахатыл. Цӕгат Ирыстоны хъӕлӕс кӕныны бар ис 500 000 адӕймагӕй фылдӕрӕн. Тӕккӕ нырыккондӕр ӕмӕ ахадгӕдӕр иртӕстытӕ Дзӕуджыхъӕуы наукон центры бындурыл арӕзт биомедицинон иртӕстыты институты ӕрыгон специалисттӕ архайынц ногдзинӕдтыл, цавӕртыл, уый радзурдзыстӕм. Ахӕм фидар лӕг уыдис. Фидар канд тыхӕй нӕ, канд хъаруйӕ нӕ, фӕлӕ адӕмы уарзтӕй. Абон Уататы Бимболаты райгуырдыл ӕххӕст кӕны 85 азы ӕгӕрон курдиаты хицау, адӕмӕн уарзон, ӕгас дунейы ирддӕр стъалы, культурӕйы ныууагъта стыр фӕд. Нӕхи Бибойы тыххӕй нӕ программӕйы ӕрмӕг. Цӕгат Ирыстоны ахуырады кусӕндӕтты модернизацийӕн ацы аз радих кӕндзысты 4 миллиард сомы. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй сараздзысты ӕмӕ сцалцӕг кӕндзысты скъолатӕ, ифтонггонд уыдзысты ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕй, сног кӕндзысты спортивон залтӕ, байгом кӕндзысты кванториумтӕ ӕмӕ рӕзты тӕлмытӕ. Директорты уынаффӕгӕнджытӕ ӕмӕ къласты разамонджытӕн снысан кӕндзысты фиддонтӕ. Республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барисӕн Мӕскуыйы кусӕг фембӕлд уыд Уӕрӕсейы рухстауыны министры хӕдивӕг Андрей Николаевимӕ. Ӕрдзырдтой 550 бынатӕн ног скъолаты арӕзтадыл Дзӕуджыхъӕуы ног горӕт микрорайоны ӕмӕ Магкаты Зурабы номыл уынджы. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕй 400 фылдӕр райстой сӕ хӕстӕджыты пенсийы ӕфтиӕгтӕ. Сӕ иумӕйаг бӕрц 12,25 милуан сомы. Ӕппӕтӕй фылдӕр фиддоны бӕрц уыд 500 сомӕй фылдӕр. Пенсиисӕгӕн йӕ бон у, уый фӕстӕ йын йе фтиӕгтӕй чи спайда кӕндзӕн, уый снысан кӕнын. Кӕд пенсиисӕг уыцы барӕй не спайда кодта, уӕд сӕ бафидынц фыццаградон фӕткмӕ гӕсгӕ ныййарджытӕн, сывӕллӕттӕн. Фиддонтӕ райсыны тыххӕй курдиат бадӕттӕн ис пенсион исӕджы мӕлӕты фӕстӕ 6 мӕйы мгъуыдмӕ. Уый фӕстӕ та ацы фарста раиртасӕн уыдзӕн тӕрхондоны. Правопреемники могут распорядиться этими средствами, если человек не получал пенсионную выплату, накопительную пенсию. Если же он являлся пенсионером и получал срочную выплату, то после смерти правопреемник может получить эти пенсионные накопления посредством перечисления. Уӕрӕсейы ӕвзарынц бӕстӕйы президенты. Мӕскуыйы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ абон райсом аст сахатыл Цӕгат Ирыстоны байгом 331 ӕвзарӕн участочы. Хъӕлӕс кӕныны бонтӕм сӕ рагагъоммӕ бацӕттӕ кодтой, ӕххӕст дзы кӕнынц ӕдасдзинады домӕнтӕ, ифтонггонд сты видеоцӕстдарды системӕтӕй. Ӕвзарӕн участокты архайд куыд цӕуы, уымӕ кӕсынц цӕстдарджытӕ. Алагиры районы дӕр ӕвзӕрстытӕ арӕзт сты фӕткмӕ гӕсгӕ, 15 сахатмӕ дзы абон схъӕлӕс кодтой 8000 адӕймаджы. Не сфӕлдыстадон къорд уыд Уналы, Нузалы, Мызуры ӕмӕ Дзуарыхъӕуы. Нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ сӕрмагонд ӕрмӕгимӕ Алагиры районӕй. Нӕ рагфыдӕлты тых адӕймаг тынгдӕр кӕм ӕнкъары, ивгъуыд ӕмӕ фидӕн кӕм баиу вӕййынц, ахӕм бынат. Ӕвзарӕн хайад байгом кодтой Цӕллагты мӕсыджы бын. Хӕххон хъӕуты цӕрджытӕ дӕр ӕвзарынц нӕ бӕстӕйы фидӕн. Ардӕм хъӕлӕс кӕнынмӕ цӕуынц Уӕллаг Уынал, Холыст ӕмӕ Цъамады цӕрджытӕ. Уыдон та сты 150 адӕймагӕй фылдӕр ӕмӕ кӕд хъӕу дӕрддзӕф у, уӕддӕр ӕвзарӕн участочы уавӕртӕ конд сты нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Алцӕмӕй дӕр ӕххӕст. Ӕвзӕрстыты цыдмӕ къамисы уӕнгтӕй уӕлдай кӕсынц фӕсарӕйнаг цӕстдарджытӕ. Yes, I am the policy analyst and education. Ӕз ӕрцыдтӕн Индонезийӕ, куыд ӕхсӕнадон цӕстдарӕг, афтӕ. Абон уыдыстӕм цалдӕр ӕвзарӕн хайады Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ хъӕуты дӕр. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд, куыд цӕттӕ сты, уый. Ӕз мӕхӕдӕг фӕсивӕдимӕ ӕнгомӕй кусын, дисы мӕ бафтыдта, ӕрыгӕттӕ ам ӕвзӕрстыты куыд архайынц, уый. Ацы ахсджиаг цаумӕ хъӕуы цӕрджытӕ ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ӕмбарынц ӕй, бӕстӕйы фидӕн алы цӕрӕгӕй аразгӕ кӕй у, уый. Ӕрбацӕуджытӕм ӕнхъӕлмӕ каст цымыдисаг концертон программӕ рагон хъӕзтытӕ, кӕфтытӕ ӕмӕ зарджытимӕ. Бинонтӕн дӕр фӕхабар кодтам, цӕмӕй сӕ цот ракӕной, уый тыххӕй. Мӕ карӕнты зонынц ӕй, куыд уыдис, хъӕлӕс-иу кодтой, уыди ӕнӕхъӕн хъӕуы фӕндыр, цӕгъдгӕ, адӕм кӕрӕдзи федтой ӕмӕ цин кодтой. Ермӕ мӕн дӕр абон афтӕ фӕндыдис, ӕмӕ афтӕ нӕ хъӕубӕсты ӕрӕмбырд уой ӕмӕ уынут, сывӕллӕттӕ дӕр бацӕттӕ кодтам, ӕрбацыдысты, кафынц, хӕрдты хауынц, хъазынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ абон выбортӕ дӕнцӕгӕн бӕззынц. Сӕ хъӕлӕс раттынмӕ цӕрджытӕ цыдысты бӕрнонӕй. Алагиры районы ӕмткӕй байгом 39 ӕвзарӕн участочы. Сӕ размӕ сӕвӕрдтой иумӕйаг хӕс ӕвзӕрстытӕ рӕстдзинады бындурыл саразын. Граждайнаг позици сӕххӕст кӕнын кӕй хъӕуы, уый ӕмбарынц ӕмӕ ахсджиагыл нымайынц Дзуарыхъӕуы фӕсивӕд дӕр. Мӕныл цӕуы 18 азы ӕмӕ абон фыццаг хатт ӕрбацыдтӕн хъӕлӕс кӕнынмӕ. Тынг ӕхсызгон мын у, хъӕлӕс кӕнынмӕ кӕй ӕрбацыдтӕн абон. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хъӕугӕ у ацы хъуыддаг. Фыццаг хатт чи хъӕлӕс кӕны, уыдон чысыл не сты Мызуры дӕр. Дӕсӕрыгон адӕймаджы се ппӕтӕн дӕр бацӕттӕ кодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Райдыдтам 8 сахатыл, райдыдтам, куыд ӕмбӕлы, афтӕ гимнӕй. Нӕ кусджытӕн ӕмӕ мӕ цӕстдарджытимӕ рагацау скодтон инструктаж. Зӕгъӕм, ма мӕ фӕнды уый дӕр, ӕмӕ фыццаг хатт чи хъӕлӕс кӕны, уыдонӕн паддзахад скодта гыццыл лӕвӕрттӕ. Уыцы лӕвӕрттӕм хауы диссаджы рӕсугъд пакет. Пакеты хуылфы ис адджинаг къафет, адджинагимӕ ис къӕлиндарь ацы азы. Ис ма дзы рӕсугъд ручкӕ ӕмӕ ма цымыдисагӕн уый у, ӕмӕ дзы йӕ хуылфы ис, афтӕ хуыйны флеш-накопитель, ӕмӕ йӕ цӕмӕй ма фесафой, уый тыххӕй мын афтӕ къухыл акӕнынц, мӕ къухыл баззайы. Мызуры дыууын фӕндзӕм участокмӕ хауы ӕртӕ хъӕуы Нузал, Садон ӕмӕ Галон дӕрддзӕф бынӕтты цӕрджыты ӕнцойдзинадӕн бацӕттӕ кодтой рӕстӕгмӕ ӕвзарӕн участоктӕ. Ӕвӕрд ӕрцыдысты сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Абон дзы хъӕлӕс кодтой Нузалы цӕрджытӕ райсом ӕмӕ иннӕ бон та сӕ фидӕн ӕвзардзысты иннӕ дыууӕ хъӕуы цӕрджытӕ. Бирӕ бинонтӕн ӕвзӕрстытӕ сты ӕцӕг бӕрӕгбон. Мӕ бон ӕмбырд бинонтӕй хъӕлӕс кӕнынмӕ. Суанг ма ӕрбакодтам нӕ гыццыл чызджы дӕр. Ахсджиаг у, цӕмӕй нӕ кӕстӕр гыццылӕй фӕстӕмӕ зоной, хъӕлӕс кӕнын хъӕуы, уый. Ӕппӕт ӕвзарӕн участоктӕ дӕр байгом сты абон райсом 8 сахатыл. Ӕрмӕст ӕмбисбонмӕ Алагиры районы 26 413 хъӕлӕскӕнӕгӕй ӕвзӕрстыты бацархайдтой 8000 адӕймаджы. Уый у цӕрджыты 30%. Уӕрӕсейы президенты ӕвзӕрстытӕ цӕудзысты ӕртӕ боны, 15-ӕй 17 мартъийы онг. Калоты Дзерассӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ӕмӕ автомобилон завод «Симаз»-ы генералон директор Андрей Лукьянов бафыстой ӕмгуыстады бадзырд. Уый фӕлгӕты хӕдтулгӕты техникон уавӕрмӕ цӕст дардзысты заводы специалисттӕ, уырдыгӕй ласдзысты хъӕугӕ хӕйттӕ дӕр. Абон республикӕ райста 10 ног автобусы, 35 та ма республикӕмӕ фӕхӕццӕ кӕндзысты ацы бонты. Тагъд рӕстӕджы сӕ рауадздзысты районты хсӕн маршруттӕм. Се ппӕт автобусты дӕр ис ӕвӕрд ГЛОНАСС-системӕ, тахографтӕ. Се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыдонӕн дӕр дзы ис сӕрмагонд ныллӕг схизӕнтӕ. Апрелы кӕронмӕ ма ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд фӕндӕгты национ проекты фӕлгӕты республикӕмӕ ӕрбацӕудзӕн 57 ног автобусы. Необходимо нам еще приобрести 69 автобусов, и мы 100% уже покрываем всю потребность на территории нашей республики по муниципальным перевозкам. То, что касается города Владикавказ, то нам еще, конечно, необходимо приобретать там количество 227 автобусов необходимо для того, чтобы закрыть и город Владикавказ. То есть в данном направлении необходимо еще работать и работать. Фидӕны ахадгӕ чи уа, ахӕм медицинон иртӕстытӕ ныр 2 азы бӕрц ӕрыгон фӕлтӕрджын ахуыргӕндтӕ цы хъуыддагыл архайынц биомедицинон иртӕстыты институты. Байгом ӕй кодтой Дзӕуджыхъӕуы наукон центры бындурыл. Нырыккон кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ раззагдӕр технологитӕ уӕрӕхдӕр кӕнынц специалистты гӕнӕнтӕ. Цавӕр наукон ногдзинӕдтӕ ӕфты ӕрыгон ахуыргӕндты къухы, уый нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Цӕмӕй микробтӕ немӕ ма бахӕссӕм, ӕмӕ нын нӕ куыст ма бакъуылымпы кӕной. Сыгъдӕг зонӕмӕ бахизыны размӕ уал ӕнӕмӕнг дезинфекци, афтӕмӕй лаборатори бахъахъхъӕнӕн ис микробтӕй. Нырыккон технологон комплексы ахуыргӕндтӕ аразынц ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм иртӕстытӕ адӕймаджы буары клеткӕты ӕмӕ молекулярон биологийы ӕмвӕзадыл. Прибор является автоматическим или автоматизированным счетчиком клеток, который облегчает работу биологов, медиков, особенно людей, которые работают с культурами стволовых клеток. Раздӕр та сӕ нымадтой микроскопмӕ кӕсгӕйӕ. Уымӕн-иу бирӕ рӕстӕг бахъуыд. Ныртӕккӕ ацы гарзы ӕххуысӕй архайд цӕуы автоматикон хуызы. Уыимӕ цырддӕр. Микробиологон ӕдасдзинады бокс, туаггуыры инкубатор, микроскоп, уазалгӕнӕнтӕ. Уыдоны руаджы ахуыргӕндтӕ архайынц адӕймаджы буары сӕры магъзы клеткӕтӕ парахат кӕныныл. Нӕ лабораторийы куыст у тынг ахсджиаг. Афтид нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма иннӕ республикӕтӕн дӕр у цымыдисаг. Стӕй ныртӕккӕ нӕ рӕстӕджы бирӕ ног низтӕ и, ӕмӕ уыцы низтӕ дзӕбӕх кӕнынӕн, цӕмӕй тагъддӕр дзӕбӕх кӕной, хуыздӕр дзӕбӕх кӕной, ууыл дӕр архайӕм. Сӕкӕрниз, рӕгмӕ чи гас кӕны, ахӕм хъӕдгӕмттӕ. Арӕх алыхуызон уӕззау низты аххосӕй адӕймаджы буары кӕцыдӕр хӕйттӕ нал фӕкусынц. Лабораторийы архайынц, йӕ хъомыс чи фесӕфта, уыцы кълеткӕты куыст сног кӕныныл. Полученные в лабораториях подобного типа вводить в организм, они могут стимулировать собственные силы по восстановлению. Допустим, если у человека длительное заболевание, никак не излечиваемое ранее, не поддавалось никакой другой медикаментозной терапии, клеточные продукты, они или сами клетки позволяют стимулировать собственные силы для того, чтобы восстановить ткань полноценно, не зарубцевалась, чтобы она и была нефункциональной, а регенерация или восстановление прошло более полноценно, и орган или ткань была дееспособной. Адӕймаджы буары клеткӕты технологиты лаборатори биомедицинон иртӕстыты Дзӕуджыхъӕуккаг наукон центры байгом кодтой 2 азы размӕ. Ныридӕгӕн дзы кусы цыппар адӕймаджы. Алтынбек Ислаев наукон куыст кӕнын райдыдта медицинон академийы студент уӕвгӕйӕ. Уый фӕстӕ йӕ Кокайты Рамеш фӕхуыдта лабораторийы кусынмӕ. Очень перспективное направление клеточной технологии – это, не знаю, это на самом деле уже сейчас настоящий и все еще перспективное будущее в медицине, благодаря которому можно помочь в очень многих заболеваниях. Благодаря этим технологиям вылечивают и инфаркты миокарда, и вылечивают и ожоги, да, и помогают даже больным с психиатрическими заболеваниями. Но вот мы решили выбрать пока что в качестве направления изучение этих клеток, применение этих клеток в аспекте эндокринных заболеваний, например, повышенный уровень глюкозы. Биомедицинӕйы къабазы ног къӕпхӕн лаборатори у иунӕг ӕгас Цӕгат Кавказы. Ныридӕгӕн нӕ ахуыргӕндты фӕнды уӕлӕмхасӕн ифтонггӕрзтӕ самал кӕнын, цӕмӕй ноджы фылдӕр иртӕстытыл кусой. Уазиты Зӕлинӕ, Калоты Дзерассӕ, Басаты Хъазыбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Номдзыд актер, зынгӕ ӕхсӕнадон архайӕг, Уӕрӕсейы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист, режиссер, зарӕггӕнӕг, сценӕйы фидауц, ӕцӕг ирон лӕг Уататы Бимболаты райгуырдыл абон ӕххӕст кӕны 85 азы. Бибойӕн ӕрдз балӕвар кодта ӕгӕрон курдиат, уындӕй фидауцджын, рӕсугъд удыхъӕды хицау Уататы Бибо кино ӕмӕ театралон аивады бирӕ хӕрзты бацыд. Уыд къабазджын ӕмгар ӕмӕ ӕмкусӕг. Хистӕртӕн хорз кӕстӕр, фӕсивӕдӕн та зондамонӕг, ныфсдӕттӕг хистӕр. Нӕхи Бибойы тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Эх, нана, ахӕм заман ӕнӕмӕтгӕнгӕ нӕй. Е уымӕй дарддӕр мӕ зӕрдӕмӕ ницы хӕссын. Ӕгӕрон курдиат, тыхджын миддуне ӕмӕ рӕсугъд ирон зӕрдӕйы хицау ахӕм уыд Уататы Бимболат. Адӕмы зӕрдӕты арф бынат бацахста йӕ фыццаг фӕзындӕй сценӕйыл. Йӕ дисы фтауӕг сурӕтты-иу бавӕрдта йӕ уды хъарм. Уымӕн бацагайынц зӕрдӕйы рӕбынмӕ, адӕймаджы бафтауынц арф хъуыдытыл ныр дӕр ма. Кто может попрекнуть Шекспира в несовременности, в несовременном звучании? Бибойы сфӕлдыстад у национ хӕзна, фӕндзай ирд сурӕты театры сценӕйыл, 30 та кинойы. Ӕмӕ дзы иу иннӕйы хуызон нӕ уыд. Критикты ныхӕстӕм гӕсгӕ Бимболат сарӕзта хъӕбатыр хъайтарты бындурон сурӕттӕ. Сценӕйӕ адӕмӕн цы ӕнкъарӕнтӕ лӕвар кодта, уыдон ницӕимӕ абарӕн ис. Ахӕм тыхджын курдиат ын балӕвар кодта ӕрдз ӕмӕ дзы Бибо спайда кӕнын базыдта. Хорздзинад куы уынай, уӕд адӕймаг йӕхи дӕр фӕфӕнды, цӕмӕй фӕзмынай, зӕгъгӕ. Ӕз Бибойы бирӕ хорздзинӕдтӕ фӕзмынын мӕ царды мидӕг. Бирӕ цыдӕр хъуыддӕгтӕ саразын, ӕмӕ Бибо сӕ куыд скодтаид, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ адӕймагӕн йӕ цард чысыл рӕстӕг у, стӕй цард иу хатт йеддӕмӕ лӕвӕрд нӕу. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ фӕцӕрын хъӕуы, цӕмӕй уый фӕстӕ дӕ фӕстӕ чи баззади, уыцы фӕлтӕр, уыцы адӕм дӕ хорз кой ракӕной. Ӕвӕццӕгӕн, сӕйрагдӕр адӕймагӕн йӕ царды хӕс уый у. Ӕмӕ Бибо уыцы хӕс уӕлдайджынтӕ сыххӕст кодта, уымӕн ӕмӕ цал азы раздӕр куы нал и не хсӕн, уӕдӕй нырмӕ, фӕлӕ уӕддӕр рох нӕу. Чысыл лӕппуйы курдиат фыццаг федта Баллаты Валодя, афтӕмӕй йӕ райстой Ирон театры уӕлӕмхасӕн къордмӕ, уый фӕстӕ та Бимболат ахуыр кодта Мӕскуыйы Щукины номыл училищӕйы. Йӕ фыццаг сӕйраг рольтӕй иу уыд Галазты Земфирӕимӕ дыууӕ чындзӕхсӕвы. Уый фӕстӕ Брытъиаты Елбыздыхъойы Хазби ӕмӕ Плиты Грисы Чермен. Хасан ӕмӕ Рустам таджик фильмы ист киноты. Уӕдӕ Шекспиры Король Лир, Отелло, Царь Эдип ӕмӕ ма бирӕ, бирӕ ӕндӕртӕ. Мах иумӕ хъазыдыстӕм спектаклы Фыдӕлты намыс. Уый хъазыди Дими, ӕз та хъазтӕн Куыдзӕджы. Ӕмӕ дзы иу ахӕм бынат уыдис, ӕмӕ иу афон фӕлӕбурдта Дими бандон ӕмӕ фелвӕста, Куыдзӕ, Куыдзӕ, мард дын кӕнын! Ӕй стӕй йӕ ныхъхъӕбыс кодта ӕмӕ мӕ куы ныхъхъӕбыс кодта, уӕд ме стӕты къӕс-къӕс ссыдис, ахӕм фидар лӕугӕ уыдис. Фидар канд тыхӕй нӕ, канд хъаруйӕ нӕ, фӕлӕ адӕмы уарзтӕй. Адӕмы йӕ афтӕ уарзтой ӕмӕ диссаг. Ташкенты куы уыдыстӕм, уӕд нӕ бауырндзӕнис, афтӕ фӕзыл фӕцӕйцыдыстӕм, ӕмӕ йӕ фӕстӕ дуне адӕм гуылф кодтой. Гуылф, цӕугӕ нӕ, фӕлӕ гуылф кодтой. Йӕ фӕстӕ ныууагъта рӕсугъд фӕд, ӕмӕ йӕ фӕд куы никуы бамра, йӕ Хуыцау зӕгъӕд. Бибо алкӕмӕн дӕр уыд уарзон адӕймаг, хорз хӕлар ӕмӕ хион, йӕ алыварс цы адӕм уыд, уыдонӕн лӕвӕрдта стыр ныфс, ӕнӕвгъауӕй сын лӕггад кодта. Токаты Аланӕй хорз хъуыды кӕны, йӕ мадыфсымӕрыл куыд ӕнувыд уыд, уый, ӕппыныдзух ӕй мысы. Сызгъӕрин адӕймаг уыди, фӕлмӕн адӕймаг уыди. Мӕнӕ сывӕллонӕй уӕлдай нӕ уыди, алцыдӕр йӕ зӕрдӕмӕ тынг хӕстӕг иста. Мӕн, ӕвӕццӕгӕн, хъулон уарзт кодта. Ӕмӕ-иу алцӕмӕй дӕр йӕ цуры уыдтӕн алы хатт дӕр. Ныфсы хос ын уыдис мах бинонтӕн нӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн дӕр. Стӕй дӕлӕ йӕ кинотӕ кӕм иста Узбекистаны, Таджикистаны, уыдон уыцы диссаджы хорз адӕмтӕн дӕр ныфсы хос уыди, ныфсы хос. Афтӕ-иу дзырдта, адӕймаг мӕлгӕ ма кӕнӕд, уеддӕмӕ алцыдӕр сараздзыстӕм. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы ӕмӕ Таджикистаны Рудакийы номыл паддзахадон премийы лауреат. Тӕбӕхсӕуты Владимиры номыл премийы фыццаг лауреат. Разамынд лӕвӕрдта Ирон театрӕн, уыд республикӕйы культурӕйы министр дӕр. Уӕрӕсейы адӕмон артист Уататы Бимболат ма бирӕ аккаг хӕрзиуджыты хицау у, фӕлӕ йӕ сӕйраг ӕнтыстдзинад у адӕмы ӕгӕрон уарзондзинад. Тӕхгӕнӕргӕ бӕрзонд дзуар, кӕд ма хӕрзгӕнӕг хӕццотӕн дӕ. Гукаты Иринӕ, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны традицион кӕфтыты культурӕйыл ныхас цыд ӕрвылазон семинар-практикум, архайдтой дзы республикӕйы хӕдахуыр ӕмӕ адӕмон коллективты разамонджытӕ. Ӕрдзырдтой хореографийы райрӕзты фарстатыл, ирон кӕфтыты мифологон фӕзындтӕ ӕмӕ куысты раст фӕткыл. Уымӕй уӕлдай ма сарӕзтой практикон ахуыртӕ дӕр, равзӕрстой республикӕйы хореографты совет, бацыдысты йӕм алы районты минӕвӕрттӕ. Ацы семинартӕ мах фӕаразӕм алы аз дӕр. Ацы аз дӕр та йӕ сарӕзтам ӕмӕ тынг вазыгджын у, афтӕ мӕм кӕсы. Семинар арӕзт ӕрцыдис, цӕмӕй нӕ адӕмон кафджыты кӕфтыты разамонджытӕ сӕ куыст фӕрӕвдздӕр уа, фӕсӕрӕндӕр уа, цӕмӕй ног зонындзинӕдтӕ райсой ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ сӕ куысты спайда кӕндзысты уыцы зонддзинӕдтӕй. Махмӕ ӕрбацыдысты канд разамонджытӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕрбахуыдтам Мӕскуыйы специалист, кӕцы сын семӕ сараздзӕни мастер-класс. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, хорз хабӕрттӕ хъусут, хӕрзизӕр.